Good morning guys, welcome to my YouTube channel. Pini ke aja ka tumni phanang pulo nang tum ahem na paklang tha lapen ke nang tum hem ko pipi ma athesere do lahai nang paklang tha budi nene phani no bahani comment sem pi lasi pini ke ni nang tum aphan ni tum hem ki do ko pi athesere ma lapen ni hem ni rong lapen langchor do kawitang paklang ko guys lasi lang nang de paradigm lo guys ito pinya si phan parun chitlo di ani silom thike phan ta parun e kalion dia lang roi itu macam park lo no mana bangke robor abagan siang lang ko la henlo masap so irong ni wet itu mabagan hula kita munit theklong ke di hula halake nik iglo nik robor ke vak lo adap non ke adap nang mati la se robor ke vak lo nik lo la henlo ni tumal ahem along rong ni rong thom vek ki do robor lo si nang tum kani jerpi tum sami nang nang jupre la si than damun e lage helloving kai ga lun e alo hello ki koi tang ro bol la hello lang chor bang ke lang chinglu pewi cho kasu ko le kang chi itun ke la so lang sigen lo umani dong si jerpi tu nang bong ka lang chinglu jen ni nang do ku nang do na so men ke karbi pen ke lo the athesere lahai henlo amen lake thiso kilik lo mama aros ke ong ni nang lu tu noi de jerpi dong lain lo thiso a thi do sap lapen la bangke gajilimu si athi nang paklang ko do pic jo lang non
tum pulote nang than ka chok bok he da tum son son than hen hi nang wan te ji sita me halloween no phan pulote ni ta wan te da pa sa la ti bok ne rai la ni ni to da mun chi da dim las na dim ge ni dam unji ani ka son ni do hasta kapen ke antar ge la henlo ni tu ma bi ri lo bangke hem lo hula bangke hem lo anprai hala pu bangke rubor bagan lo lapen hula jap dun bangke nipol biri lagi hemanu langsi ni pai ke mira biri bona bang arong ke lapen bang ahem ke atap lason ben si mane mira haita ke pangreng matidi ni tumalong bang ke ladak bang ke inglong an pra ke ladak mane ni tumang ave det amasi lason ni pai bang ke la hemanung ma hemkom hemrai lason se di mane mir la hai ke mane aning hang o mira ning dok o pai bang ke sin hai ami thang ari pen si son se lo to ka vi mir sta me